Logmantasion VIS, donk enn logmantasion de 200 roupi pou bann vie dimoun apartir de mwa, lafin zanvie. Ben, swit a lexersis di tripartit, kot le gouvernman inn desid pou donn enn konpansasion salaryal a bann travayer ki gagn ziska 15 000 roupi, 200 roupi, e above 15 000 ziska 50 000, 125 roupi. Donk, le gouvernman inn ogmant osi la pansion de vieyes par 200 roupi apartir zanvie, donk, de lane prosenn. Alor, sa montre ankor enn fwa ki nou enn gouvernman ki ena enn konsiderasion, sirtou latansion ki nou done a bann gran dimoun. E mo pena dout ki sa 200 roupi la, li pou ed zot ankor plis, enn soulazman osi pou zot dan zot lavi. Konbien li pou kout Leta anviron? Pardon? Konbien li pou kout Leta? Ah, mo pena sif la, me li pou kout plizier miliar, hein. Sertennman, li pou kout inpe. Dakor. Par rapor a Prosecution Commission, ena boukou kritik, koumkwa, mem se matin, Misie Bérenger dir, dile li, atann avan pas li dan parlman. E sirkil, la sirkil. Ben, le bill pou et lu an premie lektir. Apre, nou pou debat o parlman, ben, sakenn va fer zot pozision koni par rapor a lalwa la. Paul Bérenger pe dir li pa konpran pourkwa le rush du gouvernman pe vinn avek sa bet koumsa. Paul Bérenger, depi 2003, limem, li pe aport enn refleksion lor ki manier pou fer de sort ki ena enn check lor le pouvwar di DPP. Depi 2003, li pe reflesi, li ti vinn de lavan avek enn proze de lwa, dayer. E donk, li gagn otan letan pou reflesi. Mo sipoze li travay bann lezot alternativ. Me zordi, nou vinn ek enn proze de lwa, be, li fer so stand koni, nou respekte so stand. Li kalifie sa proze de lwa la kouma enn demann de kont ant le DPP e le gouvernman. Sertennman pa, sertennman pa. E boukou dimoun pe poz kestion, petet ena konfli dintere kan ou pe siez lor sa komite inter-ministeriel, ou siez lor Prosecution. Quel est le conflit d'intérêt ? Parski DPP, lor komite, DPP pe fer appeal tou dan kestion kont. Appeal, sa proze de lwa la, li pa konsern lapel, sa. Me kanmem, pou revwar bann desizion DPP. Eski sa ve dir, kan ena ninport kwa ki konsern lazistis, mo pa pou form parti de lekip di gouvernman ki pran bann desizion? Si ou kapav reponn mwa, dir mwa. Anfin, le lider de lopozisyon. Non, parski mo et zize par lazistis. Mo ena enn kes ki devan lazistis azordi. Sa ve dir, tou kiksoz ki gouvernman ena pou pran, tou desizion ki gouvernman ena pou pran par rapor a ninport ki ena pou fer avek lazistis, eski ou pe vinn dir mwa ki mo ena enn konfli dintere? Se seki le lider de lopozisyon. Sa mem mo pe dir ou, mo reponn ou. Li kapav dir, lider lopozisyon kapav dir seki li vle. Parski li dir boukou zafer ki nou trouve, lepep zize seki li dir. Pena absoliman okenn konfli dintere, de mo par. Enn kestion avek ou, Navin Ramgoolam pe dir koumsa se enn fason pou ki clear ou out e pou fer ou vinn lor tronn Premie Minis. Ki manier, explik mwa, clear, mo ena mo kes devan lakour, mo pe kontigne avek mo kes devan lakour, ki manier sa pou clear me out? Mo ti a kontan, kan li dir kiksoz, li ti kapav explike ki manier. E an mem tan, li ve dir ki se enn fason intimid le DPP lor, ok, so kes ki pe pran le 23. Non, sertennman pa. Ou kone seki nou pe al fer, li konsern tou dimoun ki pou dan enn sitiasion kot si zot pa satisfe avek ladesizion di DPP, zot pou kapav fer enn demann opre de sa komision la, e sa komision la pou kapav donn so lopinion lor desizion ki li pou konsern tou dimoun. Pa konsern zis X, Y, Z, li konsern tou dimoun. Enn ti mo lor retroaktivite, kan ki fer 3 an? Be, se seki, o nivo gouvernman, inn diskite, inn deside, inn trouve ki 3 an, se ladire apropriye. E mo bizin dir, laretroaktivite, li permet dan lalwa. Si ou get Lakonstitision, ou pou trouve ena enn seksion de Lakonstitision ki permet. Nou pe koz Nou pa pe koz pou etablir enn deli. Pou etablir enn deli, nou pa kapav. Si ou pa kapav fer enn zafer ki pa ti enn deli zordi, ou fer li vinn enn deli avan. Me sa, nou pe koz retroaktivite an term de laplikasion de enn lalwa, ki ot ki enn lalwa ki fer enn kiksoz vinn enn deli. Me a okenn moman sa retroaktivite la ki kliyan avek bann kes de Ramgoolam, kouma gouverneman? Non, sertennman pa. Parski gete, tou bann ka ki kapav et review kan lakomision pou sir pie, li kapav et review osi dan lepase. Donk, me selman, li bizin met enn cut-off date. Bon, li kapav mwins ki sa. Li kapav plis ki sa osi. Mo dir ki o nivo gouvernman, inn ena diskision lor la. Inn ena enn konsansis pou ki ariv a sa dele la. Ok, nou dakor lor la. Mersi. Good. Mersi. Mersi boukou. Top TV, news as it happens.